Hello, nyob zoo rau cov phooj ywg los yog cov niam txiv txhua leej txhua tus na yom. Xws li tias zaum no ces nws twb yuav tsaus ntuj lawm thiab no na, ces kuv mus ua ib hnub teb los txog no los kuv kuj los txog ntawm no ces thaij ib qho video me me rau peb saib hais tias peb lub zos los yog tias cov chaw teb chaws peb nyob ntawm no nws zoo li cas no na yom. Ces caw cov phooj ywg los yog cov niam txiv sawv daws los koom kuv nyob rau lub sij hawm tam sim no na. Ces caw peb mus saib seb peb lub zos los yog tias peb lub teb chaws ntawm no nws zoo li cas no na yom. Li kuv twb hais lawm ces ntawm peb no ces nws zoo li no xwb na yom. Ntawm no ces lawv tab tom cog ib co yub ntoo uas yog ntoo ntawv na yom. Koom tis los muab rau niam txiv sawv daws cog na yom, rau peb sawv daws cog. Ho pem no ces yog lub hav, pem no ces nws yog peb lub zos na yom. Nej pom tias ob peb lub tsev pem no na yom. Peb saib na, puag saum no na yom. Ob peb lub tsev puag pem no na. Ces peb lub zos ntawm no no ces nws nyob kiag hais tias puag pem qhov kuv rub pem los rau peb saib pem los rau ntawm no, nws nyob rau lub hav na, nws nyob rau lub hav ntawm no los rau tim lub pas ntses tim no na, nyob los rau tim lub pas ntses tim no na, lub tsev tim no na yom. Nws nyob raws lub hav no na yom, nws nyob raws lub hav ntawm no los mus, nws nyob ntawm no los mus rau nram no lawm. Ntawm peb lub zos ces ntxhab kawg nkaus li na yom, ces tsis muaj chaw nyob ces cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob raws lub hav ntawm no xwb na. Ces nws yog ib lub hav nqaim xwb ces nyob raws hav no ces raws txoj kev loj ntawm no xwb. Ces ntawm no ces nws yog peb tej liaj teb na yom, peb teb chaws no ces peb cog pob kws thiab cog qos xwb na yom. Ces txoj kev tsheb tim no ces yog peb yuav ua khawb na yom, peb yuav ua khawb ces twb tsis tau tau thoob thiab na, ces mas kaj kos tsis khawb thiab yom. Ces nyob rau ntawm no ces nws mus rau sab tias mus rau ntawm xav lawm na yom, mus rau ntawm peb lub xav lawm yom. Ntawm no ces nws muaj ib txoj kev ya lawm na yom, nws muaj kev ya tuaj rau ntawm peb xav lawm, kev ya ntawm no na, kuv rub rau peb saib yom. Pom tias kev ya ntawm no na. Nram no ces sab tid na yom, sab dej tid ces nws yog puab yib av lawm na, nws yog ncuav, nws yog ncuav qaub, qaub av lawm. Ho nws nyob tag nrho rau peb sab tim no ces tseem yog peb av, peb av nws tseem nyob ntawd mus rau puag sab nram uas nej pom tias txoj kev liab puag tim ub no na yom, txoj kev liab puag tim no los rau sab tim no na. Peb av ces nws tseem nyob txij mus txoj kev kawg no los rau sab tim no thiab os. Ntawm peb zos no ces nws kuj nyob raws hav xwb tiam sis nws kuj coob tsawv thiab na yom. Muaj xws li tias twb yuav nto 108 lawm thiab no na. Sab roob tim no ces, tim no ces nws yog lub roob uas siab siab kawg nkaus li. Ho ntawm no rau tim lub roob uas tim no kuv tab tom thaij tim no na yom, ces nws kuj yog puab yib dej av thiab na. Ntawm no ces nws, peb av no ces nws tsuas los nram uas lub hav nram no los mus xwb na. Nej pom tias lub hav nram no na yom, peb av ces nws los kiag ntawm lub hav nram no, los kiag lub hav no los mus xwb na yom. Rau ntawm no xwb ces peb av ces taug lub hav no los rau ntawm lub roob ntawm no nce saud xwb na yom. Ces ntawm no yog ib daim teb qos na, yog ib daim teb qos uas nws kuj tsis tau khawb no, cov qos no tsis tau tau ib xyoos xwb, ces lawv tsis tau khawb na yom. Ho ntawm no ces ob peb pawg kav qos na, pawg kav qos npaj tso ntawm no ces txog lub 4 hlis tuaj ces lub los nag ces cog xwb na yom. Cov no ces lawv cog ntawv. Ces li ntawd mam sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws na yom, vam hais tias nej yuav txhawb nqa kuv thiab. Ua tsaug ntau na yom.